Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрылацәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Есымчыбжьа ишыҟаҳҵало еиԥш, иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы иаамҭоуп амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ажәа лымоуп Илона Гогохиаԥҳа. Август 14 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит ашаԥсыӷ ҵарауаҩ Руслан Гвашев Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьаразы. Уи ари аҳамҭа даԥсахеит аԥсуааи ачерқьесцәеи рдоуҳатә еимадара адац-ԥашә арҵаулараҿы иааирԥшыз алшамҭақәа рзы. Август 17 рзы аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала Кәыдрытәи аҩхааҿы еиҿкаан аҿар рзы арратә лагер. Уахь ацара згәы иҭазкыз аҿар ирҳәоит аԥхьаҟатәи рыԥсҭазаараҿы дара рзы шԥышәа бзиахо. Август 18 рзы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥснытәи аказакцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәон аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи дареи русеицуреи ареспубликазы хра злоу егьырҭ азҵаарақәеи. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аказакцәа рџьабаа шмаҷмыз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз. Август 18 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аусзуҩцәа дыдирдырит аусбарҭа аиҳаб ҿыц иҟаҵоу Алықьса Аџьынџьал. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит, атәылаҿы аиҭакрақәа анымҩаԥысуа аамҭазы амиграциатә маҵзура аусура еиҳа хаҳара аланы иҟаларц шахәҭоу. Август 19 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Тҟәарчал араион актив реизара. Уаҟа еихыршьаалеит шықәсыбжактәи рынхамҩатә усура алҵшәақәа. Рауль Ҳаџьымба инарҭбааны далацәажәеит атәыла асоциал-економикатәи, абзазаратәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит Урыстәыла афинанстә цхыраара шырзыҟарҵо амчратә усбарҭақәеи аҵарадырра аусҳәарҭақәеи. Иазгәеиҭеит аинвестициатә программа аганахьала иазгәаҭаны иҟоу апрограммақәа рынагӡаразы уажәы апроектқәа аекспертиза ишахрыжьуа. Август 19 рзы Аҟәа имҩаԥысит аҭыԥантәи ахаланапҟгараҭара усбарҭақәа рхеидкыла аилатәара. Уи иалахәын Гәдоуҭатәи, Афонтәи, Гагратәи, Аҟәатәи, Очамчыратәи рраионтә еизарақәа рхантәаҩцәеи аҭыԥантәи аизарақәа рдепутатцәеи. Август 20 рзы аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥгаз аилатәараҿы иазыӡырҩит Урыстәыла аԥхьаӡаратә палатеи Аԥсны агәаҭаратә палатеи маи мзазы еицымҩаԥыргаз агәаҭарақәа рылҵшәақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков иҳәеит агәаҭарақәа ишаадырԥшыз Урыстәыла иаанашьҭуаз афинанстә цхыраареи Аԥсны иамоу ахатә ԥареи рныхраан иҽеим афактқәа. Иара убас иҳәеит хәы змоу амаҭәахәқәа раахәараан иаадырԥшыз аилагарақәа. Август 20 рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысыз асеминар аҿы иалацәажәон Аԥсны еиҭамҵуа амал аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра раархәара азин рыҭатәу ирыҭатәыму. Асеминар иалахәыз реиҳараҩык иазгәарҭон еиҭамҵуа амал аахәара азин аҟаҵара аԥсуа ҳәынҭқарра алахьынҵа иҽеимкәа ишаныԥшуа. Аԥсны аҵарауаа аҳәаанырцәтәи атәылауаа еиҭамҵуа амазара аахәара азин рыҭара мап ацәыркуеит. Сара апроблема ахьызбо уброуп, ҳшаԥшәымацәаз ҳзымдырӡеит, иҳамоу ҳахӡу абри ауп ҳәа еилаҳкааратәы ҳхы ҳаԥхьаӡаӡом, ҳаԥшәмара ныҟәгара ҳцәыцәгьазшәа иаҳҭип ираҳҭап. Иахьа шәахәаԥш, иахьа амааҭ агьи-анаԥсамха ианкаҳа, хкапек ҳәа, хыма-ԥсыма иҳамоу иҳахӡу наҟ ираҳҭап, усума? Сара сзыҳәан абри азҵаара Абхазпереселенстрой ахԥатәи ауп. Август 21 азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аҟәатәи аџьармыкьа аҭагылазаашьа гәеиҭарц даҭааит. Адҵагьы ҟаиҵеит аҭыԥ иавганы игоу амҩақәа аремонт рзура. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз агәаҭара хықәкыс иаман аҭагылазаашьа аԥсахразы раԥхьа иҟаҵатәу ахырхарҭақәа ралкаара. Рауль Ҳаџьымба Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа адҵа ииҭеит иаарласны уи аиҭашьақәыргылара иалагазарц. Араҟа иҟоу аҭагылазаашьа ҳамԥсахыр ада ԥсыхәа амаӡам. Анхаҩы уаҩҵас дықәгылан, иара иааирыхыз иҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит акыр аамҭа. Аха уи араҟа иара ахыбра аҟны зегьы иалаӡап ҳәа сгәы иаанагом, избан, убри азыҳәан иара аԥыза-министргьы адҵаны имоуп, уаҩҵас абри аамҭа иналагӡаны аҭыԥк азырыԥшаарц, иармарка ҳасабла мчыбжьык ахь ҩынтә роума, хынтә роума, ауаҩы анхаҩы иара азин имазарц, иахьиҭаху дгылан уаҩҵас иҭирц иара иааирыхыз азыҳәан. Убри аусура ҳаҿуп. Егьырахь араҟа изызку азҵаарақәа абарҭ амҩақәа иахьа уажәраанӡа даараӡа рҭагылазаашьа цәгьаны иҟоуп. Араҟа ақалақь аиҳабы ишиҳәо ала, ԥыҭк аус азун, абарҭ ҵаҟа абри аӡымҩангагақәа рпроблемақәа уаанӡа иҟаз хәыҷӡак аиҭашьақәыргылара аус азуны, нас уажәы иахьа абарҭ амҩақәа рыҟаҵара. Август 21 рзы 65 шықәса ихыҵит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩ, аиҭагаҩ Денис Чачхалиа. Иара инапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәа, адраматә ҩымҭақәа, иара убас апрозатә рҿиамҭақәа. Урҭ рыбжеиҳарак атәым бызшәақәа рахь еиҭагоуп. Иара убасгьы Денис Чачхалиа ибзоурала адунеи аҿы еицырдыруа аклассикцәа раԥҵамҭақәа аԥсышәала ирцәажәеит. Иара иахьа Аԥсны дыҟамзаргьы, инапы злаку зегьы ҳтәыла ауп изызку. Аҟазареи аусҭкылареи еилагӡоу илшо зегь ҟаиҵоит иахьа аԥсуа культура адунеи аҿы зегьы еицырдыруа иҟаларц азы. Август 21 рзы Аԥсны Ахада идикылеит ҳреспубликаҿы инхо Урыстәыла атәылауаа аурысцәа ркоординациатә хеилак алахәылацәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ари ахеилак ҳҳәынҭқарра ауаажәларра ирыхәҭакны ишыҟоу. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит уи аусура иадҳәалоу азҵаарақәа. Аурысқәа ркоординациатә хеилак еиднакылоит 20 нызқьҩык рҟынӡа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, аурысцәа ркоординациатә хеилак ҳәоуеиқәшәала аусура зегь раԥхьа ишыргылатәу. Абасала иҟан ари амчыбжьастәи ажәабжьқәа. Уажәы ҳаиасып ҳтема хадахьы. Нанҳәа 28 рзы аиаша қьырсиан хаҵаратә ԥшьаҭыԥқәа рҟны иазгәарҭоит ихадоу аныҳәақәа руак Анцәа иан лацәеиқәыԥсара. Аԥсуаа Нанҳәа аишәаргылара ҳәа ҳзышьҭоу. Уи аҽны лыԥсаа дызмоу аҭаацәарақәа аишәа дырхиоит чысла. Абри амш аҽны Аԥсны аԥшьаҭыԥқәа зегьы рҟны имҩаԥыргоит Анцәа имҵаныҳәара, ацәашьқәа дыркуеит ирылԥсааз рыԥсқәа ҭынчхарц азы. Насгьы Анцәа иҳәоит зыԥсы ҭоу рыуацәа рҭынхацәа агәабзиара рымазарц, аманшәалара рыцзарц, машәырк иақәымшәарц. Ари аныҳәа аԥсуаа ҳҿы аҭоурыхи аҵаки ртәы алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны аиаша хаҵаратә уахәама аиҳабы аб Басариан. Бзиала шәаабеит. Аб Басариан, Анцәа иан лылацәеиқәыԥсара, ари ныҳәоума? Ари даараӡа ухы зушьҭша ныҳәоуп. Избан акәзар, ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым, ҳрыцҳашьа ҳара ҳамҳәои, ари ԥсра зқәым. Ари Христос иҳақәиҭу, иаҳирбоз, ицқьаӡоу Анцәа зыхшаз, усҟан ҳабжьы анҳарго, ицқьаӡоу Анцәа зыхшаз ҳҵыххара. Избан акәзар, ауаҩытәыҩса изаҳа ацәажәара змоу, ҳаиҭазҳәо лара лоуп, иҳақәиҭу жәҩан иҟоу ҳаб ишҟа ацәажәара, лара лоуп ҳара иҳамоу, абас абри ҳаиҭазҳәо аҩада жәҩан иҟоу ҳаб ицқьахаат ухьӡ иҟалааит агәаԥхара. Абарҭ зегьы ара иаҳбоит, иаҳбо ҳәа азҵаара ақәгылозар, ари Христос иҳақәиҭу дынкыдырҵа, дынкыдырх, ахымш дынгыла, аԥсрала аԥсра данаиааи, ари рызегьы еицгәырӷьеит. Убра агәырӷьара ахьыҟаз, ларгьы иан ицқьаӡоу, аха ари лара длыхшааит, аха длыхшааит ари иара ахаҵа игәаԥхара алхны, аԥҳәыс лгәаԥхара алхны аԥсыцқьала абри ашәыр цқьа иалҵыз ҳәа абас иԥхьаӡаны дыҟоуп, лара ицқьаӡоу аҳәсақәа, лара дании, Христос дании, диаанӡагьы лара лыцқьара. Ари, абри ауп ҵакыс иамоу, ларгьы лышҟа ҳабжьы ҳаргоит есымша абас ицқьаӡоу Анцәа зыхшаз ҳҵыххара. Ари иара 40 мшы рзы Иисус Христос дангыла ашьҭахь дхаланы ажәҩан ашҟа данцоз, убра иҵаҩцәа дрылагылан иара иангьы. Дара ираҳауеит абжьы, шәара шәаламтәан Иерусалим, шәара шәеицыҟаз, аԥсыцқьа шәызлымаз шәцаанӡа ҳәа. Абри абжьы ираҳаз, ираҳаны, убра иҟан Иерусалим, 40 мшы рзы ирызлымааишьҭуеит абызшәақәа, шәца ажәларқәа зегьы еицшәырҵа, рбызшәала ирышәҭ, абри аԥсра уаҳа амч шамам. Аԥсра ашҳам аҳа амч шамам, аԥсрала аԥсра шаиааиз, адамра аҭақәазгьы аԥсҭазаара шриҭаз. Абри ауп ԥсра зқәым. Абри ауп ацқәа, абри ауп ҳазхәыцша, абри ауп иаҳирбеит ҳазцаз, иара ицқьаӡоу Анцәа зыхшаз лыла, иара Иерусалим днеиаанӡа Лазар иԥсны ишьҭаз аԥшьымш рзы ишьигон, аха Лазар угыл ҳәа аниҳәа, Лазар шьашьаф дылыҳәҳәаны ишьҭаз дҩагыланы, лабҿаба изырбоз, ари аԥсра иаиааиз, ауаҩытәыҩса ҳазшаз ҳанеишьа инаркны аԥсра ҳаԥсҭазаараҟны иалаӡамызт, аха амӡырҩра иахҟьаз аԥсра ахаҭарагь иара иишаз рыгәнаҳарақәа рхыхра азыҳәа иара дааишьҭуеит иԥа, ахшаа заҵәы абри ицқьаз анцәа дыхшааз лыла иаҳирбаз ашәыр абри зегьы ҳазхәыцуа анцәа иҟаиҵаат. Абри лара лылацәа анеиқәылԥсоз, убра иҟан рызегьы аҵаҩцәа. 12-ҩык аҵаҩцәа иҟаз рызегьы аӡәы ус иӡбеит, иара абри лара дызҭаз акәыпа хысыршҭуеит ҳәа иҿананиха, иара ажәҩан аҟынтә амалықьцәа инапы зынӡак абри ҟалҵар, иакәым ҟалҵар зҭахыз инапы ихиҵоит. Аха нас уа идирбоит лабҿаба иара инапы ҭрегьы уа ишаанхаз. Абра иубаратәы иҟоуп абри ицқьаӡоу ҟалара, абри иара Христос иҳақәиҭу дышхалан дышцаз еиԥш, убас ларгьы зынӡак абри иара Христос дигәыдкыланы абас лабҿаба ишырбоз, абас ажәҩан ашҟа дхалан дцоит. Ажәҩан ахь ауп ауаҩытәыҩса дзызхәыцша, жәҩан иҟоу ҳаб ҳамҳәои, жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбаз, иҳазҭаз, абри лара лыхәныҟәгашьа аҳәсақәа даарылкааны дыҟоуп, избан акәзар, лара лыхәныҟәгашьа, лара дыхәыҷны даныҟаз хышықәса анылхыҵуаз инаркны ауахәамаҟны даргахьан. Хышықәса анылхыҵуаз, ахәыҷы иахьа хышықәса ихыҵуеит ҳамҳәои, хышықәса анихыҵуа иаҳауеит, ибоит, иаҳаз, иибаз ала дазҳауеит. Убас лара дазҳаит, лара илдыруан аԥшәаҩра шыҟаз, ари ҳазшаз аԥааимбарцәа уи ицәажәоз, ианиҵақәаз рызегь даԥхьахьан, илдыруан, абри лара ианлаҳа, бара дыбыхшаауеит аԥа, аԥа дысбашхшаауа сара хаҵа дсымбаӡацт ҳәа анылҳәалакгьы, аха нас илгәалашәон лара аԥсыцқьа ала ишыҟало. Нас уара уажәа ала иҟалааит ҳәа абас аҭак ҟалҵоит лара. Убри алагьы убаратәы иҟоуп лара дшыцқьоу. Ари ацқьара ашҟа иахьа зыхәшьы зырхаз ауаҩытәыҩса даараӡа иусқәа маншәалахоит. Уажә ҳаицахәаԥшып нанҳәа иазкны ҳкорреспондент аефир иазлырхиаз анҵамҭа. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа зегьы рзы август 28 ныҳәа дууп. Ҳтәыла ауахәамақәа рҟны иазгәарҭоит зегь реиҳа ицқьаӡоу Анцәа Иан лылацәеиқәыԥсара иазку амш. Аҽакала иуҳәозар, нанҳәа. Уажәааны нанҳәа 14 инаркны 27-нӡа иазгәарҭоит Анцәа Иан лылацәеиқәыԥсаратә чгара. Ажәытәӡатәи аԥшьаҩыра излаҳәо ала, Иаса Қьырса адгьыл иаԥырҵра ашьҭахь, иан Мариа Иерусалим дынхон. Уаҟа уи лԥа гәакьа еиԥш дылхылаԥшуан аԥааимбарцәа ируаӡәкыз Иоанн Богослов. Анцәа Иан ацқьа Мариа лассы-лассы аԥсҿыхаҩ ишьапы ахьықәиргылалоз аҭыԥқәа рахь аныҟәара бзиа илбон. Урҭ аҭыԥқәа рҟны Анцәа диашьапкуан, длаӷырӡышуан, аԥсҿыхаҩ игәаҟрақәа лгәаларшәауа, аҵыхәтәантәи лымшқәа рзы дычгон. Аԥсуаа традициала нанҳәа лымкаала иазнеиуеит. Ари амш аҽны зыдунеи зыԥсаххьоу иргәыцхәы, ирзааигәоу ргәалашәаразы ҭаацәашәала еизаны аишәа дыргылоит. Иагьықәырҵоит аҿамаҿа, ачашә, ацха, ачаҳаржә, аҳалуа, арасалых, аџьықәреи жәны, ашәыр, ақалымышь уҳәа досу ишилшо ала. Анаҩс аԥшәмацәа ацәа цқьа иалху ацәашьы дыркуеит. Ацәашьы анбыллак ашьҭахь аишәа рнапы адыркаанӡа аҭаацәа реиҳабы ҩыцқьала ҳазшаз димҵаныҳәоит. Нанҳәа наскьаго ҳаԥылоит ҭагалантәи ҽаҩраҭагалара. Насгьы нанҳәа ныҳәала ихыркәшахоит жәытәнатә аахыс традициала имырӡӡакәа абиԥарала аԥсуаа иаарго адгьыл ықәаарыхратә аамҭа. Иҳахәаԥшуа шәырзалацәажәар сҭахын нанҳәа аԥсуаа рҿы аҵаки уи аҭоурыхи. Ицқьаӡоу Анцәа зыхшаз аҭоурых, лҭоурых аԥсуа жәлар рҟны даараӡа иӷәӷәаны иҽқәыргылан. Избан акәзар, аԥсуаа дара есымша ихарҵон ҳазшаз. Ҳазшаз, аха ҳазшаз иара ила ирбоз, ираҳауаз, ари зегьы дара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо даараӡа ирацәаны ауахәамақәа гылоуп. Иара лылазкны, лылацәа еиқәԥсара иазкны, лӡаа ауахәамақәа зегьы иреиҳау, егьи Мықәоума, Лыхноума, абри ауахәама ахадақәа рызегьы хьӡыс иамоу лара луацәа аиқәшәара ахьӡ. Ари даараӡа акрызҵазкуа усуп ҳәа изыԥхьаӡо ҳазҵаара ықәгылозар, ари аԥсуаа ирбеит, ихарҵеит аԥсра шыҟам. Аха иҟоуп џьынџьуашәара, иҟоуп алда агәаҟырҭа ҭыԥ. Ари дзусҭазаалакгьы уаҩы иахьа лабҿаба иҳамбои, аԥсабара зыԥсахуа уаҩы ишьҭаны инеины абри иара уахь иҟоу алхымзааит ҳәа ажәа ихырҳәаауа, ари иӡырҩуаз, ари ауахәама аҟны днаргон. Ауаҩытәыҩса аԥсабара зыԥсахыз ауахәама аҟны днаганы убра дырныҳәон, убра дныҳәаны уахь иҟоу далхымзааит, иҟоуп аныҳәарақәа, аԥҟарақәа, ажәақәа. Аԥҟара еилазго аӡбара иқәуп. Абри иахьатәи ажәақәа иаҳҳәо рызегьы иара аԥшәаҩра иану ала ҳцәажәо ҳалагар, Анцәа иажәа ҟалоит. Анцәа иажәа ахьыҟоу аԥсҭазаара, аԥсҭазаара аԥсра зқәым. Абри аԥсуа жәлар даараӡа иара ажәақәагьы умбои, жәҩан гәашәхьара уауаат, ажәҩан агәашә иаатыр ҟалоит, иаамтыр ҟалоит. Ажәҩан агәашә аамтыр алда агәаҟырҭа. Абарҭ рызегьы уахь иҟоу далхымзааит. Уахь иҟоу далхымзааит рҳәоит аԥсуаа. Абарҭ рызегьы ари иара избасҳәари, ауаҩы диуеит, ауаҩы аԥсҭазаара иԥсахуеит. Аха ииԥсахуа аԥсҭазаара аԥсы ҭоуп. Аԥсы ԥсит, агьыҟаӡам ҳәа узҳәаӡом. Аха иабаҟоу, иабацо ари аҩада, алашара ахьыҟоу ицоу, ма агәаҟырҭа ахьыҟоу, ахаԥыц рҿы ахьыҟоу ашҟа ицоу? Абарҭ рызегьы ари лара ицқьаз Анцәа дзыхшаз лыла иаҳбоит аԥсуа жәлар бзиа дшырбо, бзиа ари, иара даҽакала иҳәаргьы ҟалоит, Христос бзиа дызбоз аԥсуаа ҳәа ахьӡ ҳхын ҳара. Уи зҳәоз аԥсуаа ҳара ҳхала иҳамҳәаӡеит. Ажәларқәа избоз, шаҟа ихаҳҵоз, шаҟа ҳақәныҟәоз абарҭ аԥҟарақәа, абарҭ рыла аԥсуаа ҳаиҿкаан. Иаҳагьы ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳаԥси ҳадгьыли еимадоуп. Ари уԥси удгьыли еимадазар, удгьыл ҳазшаз иуиҭаз, ари ацакы ҳаракуп. Избан акәзар, анышә ҳалхуп, анышә ахь ҳцоит. Анышә ҳалимхи, аха аԥсы ҳаимҭеи, аԥсыла иуаахаз аԥсуаа ҳамҳәои? Ара иаҳмаҳаӡои ажәа аԥсыуаа, аԥсыла иуаахаз, Аԥсны, аԥсшәа ҳамҳәои, аԥсшәа, аԥсшәа ҵакыс иамои, аԥсы ашәа, ашәа, аԥсшәа, абызшәа, абз, абз ауми ҳзацәажәо, абз, ашәа. Абарҭ рызегьы аԥсышәала иуҳәозар, ари Анцәа иажәа даараӡа иаҳзааигәоуп, иҳаракуп. Абарҭ рызегьы аамҭала зегьы зылацәа еиқәасымԥсуа аӡәгьы дыҟаӡам, аха абри аԥҟарақәа иақәныҟәаз, аԥҟарақәа назыгӡо, ари аныҳәара ыҟоуп, ацәгьара, абри иахьа цәгьароуп, абри 28 нанҳәа аҟынӡа ари амз иахьӡи, нанҳәа ахьӡми, нас нанҳәа ахьӡзар, ари аԥҟарақәа иҭаху нагӡатәуп. Иахьа ачара ҟалаӡом, аԥҳәыс еибагара ҟалаӡом, абарҭ иҟамлақәа рацәоуп. Абарҭ иҟамлақәа роуп ҳазлацәажәаша. Абри иҟало, иҟоуҵаша иунарбоз. Ишԥазгәаҭатәу ари аныҳәа, насгьы аԥсуаа ишазгәаҳҭо иашоума? Аԥсуаа џьоукы-џьоукы ус иҟарҵоит, аҩны аишәа дыргылогьы, аишәа аргылара, уи аишәа аргылара аныҳәара ашьҭахь. Аныҳәара аԥхьа инеины ауахәаманы ицқьаз Анцәа дзыхшаз, ҳрыцҳашьа ҳара, лышҟа аныҳәара иҟоуп, иалхны аныҳәара ыҟоуп абри лылацәа еиқәԥсара. Абри аныҳәара ашьҭахь инеины, нас абри зылацәа еиқәызԥсаз ҳауацәа, ҳашьцәа, ҳауацәа рзы аишәа ргыл, уа итәыланы ицәажәап, иргәалашәап абри зылацәа еиқәызԥсаз ҳанацәа роума, ҳабацәа роума, ари еимадоуп, еицуп. Ари наскьаганы иҟаҵо, ари ааскьаганы иҟаҵо ҳакәӡам. Ари уара уаҩытәыҩса ихы дақәиҭуп. Аха иара саԥсуоуп аниҳәа, ари абжьыуаа изырҳәаз еиԥш, уаԥсуоума ҳәа уаниазҵаалак избеиҳәо, саԥсуоуп иҳәоит. Уԥсуара уаԥсазароуп. Уԥсуара уаԥсазароуп, уԥсуара ала иузҭаз ишҟа, иара ишҟа абжьыргара иану аԥшәаҩра. Абри ауп са сызлацәажәо, абри ауп ҳара иаҳҳәо. Аԥсуа бызшәа хәҷы дууп. Ари иара иаҳауа далҟьо дыҟазароуп, дшыхәҷу инаркны, ауахәама днаганы инапы кны, уара са сзызкылаз сбызшәоуми? Са сзызкылаз Лыхны ауахәаманы ари аурыс Петр Самсонов ԥсышәала ацәажәара даналага, Сара уамашәа избеит, ари закәи ԥсышәала иҟоума, ианума, абас ҳахьынҳхыз ижәбо, избаҟам, иҟам, аха 300 шықәса аҭырқәцәа, нас ақырҭцәагьы иҟарҵаз агәнаҳара дуӡӡа ҟарҵеит, ҳара ҳбызшәа ҳамхны аԥсуаа шәақырҭцәоуп ҳәа, шәара қырҭ бызшәала шәара анцәа шәиҳәала ҳәагьы ҳабас, аиеи, раԥхьара, шәа шәгәалашәаӡом, аха са исгәалашәоит, раԥхьатәи ашьаҿақәа, аиеи, раԥхьара ҳбызшәа ҳамхын. Аха ҳазшаз иахьа ҳаимҭеи ҳбызшәа ҳхы ҳақәиҭуп, аха иҟаҳҵозеи хырхаганы раԥхьа иргылан абри ҳазшаз иԥҟарақәа ҳазхәыцуа анцәа иҟаиҵаат. Уажә ҳаицахәаԥшып нанҳәа иазкны Аԥсуа институт аетнологиа ҟәша аиҳабы Валери Бигәаа иҿцәажәара. Игәаҳҭап. Нанҳәа иахьакәызаалакгьы аԥсуа идин ныҟәызго ажәлар рҿы иазгәарҭоит нанҳәа жәытәла 15 азы, аҿатәла 28 рзы. 28 рзы. Абжьыуаа рҿы нанҳәа зегьы иазгәарҭоуп. Аԥсылман, ақьырсиан ҳәа еилых ҟамҵакәа. Абзыԥқәа рҿы ақьырсианцәа рымацара роуп уи ҟазҵо. Аԥсылманқәа уи иазгәарҭаӡом, уи қьырсиан ныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Нанҳәа, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа зегьы ишырдыруа, ақьырсиан ныҳәа ҳәа ауп. Анцәа иан илызкуп, убри лыԥсҭазаара даналҵызтәи амш иазкуп. Аха аԥсуаа ҳполитеисттә хдырра ала уазхәыцуазар, уи даараӡа акрызхыҵуа акоуп. Уи ақьырсианра ааиаанӡа 5-6 нызқь шықәса рышьҭахь ицәырҵыз акоуп. Изакәызеи изызкыда абри аныҳәа? Нанҳәа лызкуп нан. Нан ду ҳәа изышьҭаз, изышьҭоу аԥсуаа, уи адгьыл анцәахәԥҳәыс лоуп. Адгьыл анцәахәԥҳәыс лоуп. Адунеи аҟны иҟоу зыԥсы ҭоу зегьы ауаатәыҩса убрахь иналаҵаны зегьы иран ҳәа ирыԥхьаӡо лоуп. Абри нанҳәа уаҵәтәи акәны уи иахьа еиԥш аԥсуаа абри ахыхьчара иазку ақьабзқәа акыр мҩаԥыргоит. Иарбан уи? Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ахацәа амхурсҭа ахьрымоу, агәашә уахьынҭало, ахыхь алакәымҳа ахадыргылон. Алакәымҳа закәызеи? Алакәымҳа иҟоуп аҵла алакәымҳа захьӡу. Убри аҟынтә ауп иахьынтәаауа иара. Иҿало хәыҷык ашҳам алоуп. Ахаҭа иара аҵламшуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, уи аҩсҭаа дацәшәоит. Уи акы. Иҩбахаз, абри алакәымҳа ахы рҟьаны, амаӷ ырқьақьаны абас иахадыргылоит, нас еиҭах абас ҟаҵаны аџьар сахьа аҭаны аҩныҵҟа иҭадыргылоит. Амра, абри агьежь арқьақьа, уи амра иасимволуп. Ари аџьар, уи адгьыл асимволуп. Адгьыл асимволуп. Адгьыли амреи реибыҭара. Анаҩсаны, ауха амра ҭашәо иалагаанӡа, ахацәа дара рыдгьылқәа аарыхратә мыругақәа зегь ԥхьаркуан. Џьара хыбрак иӡарӡом. Рырахә ҭаркуан. Аҳәса адәы маҭәак цәызар, аҩныҟа инаргылон, ркәытқәа ҭаркуеит. Ажәакала, изакәызаалак дуаҩума, дырӷәӷәоума, ҽакума, иарбанзаалакгьы адәы ицәхалар ҟалаӡом, аҩсҭаа даԥырхагоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Ауха убри аҩсҭаа дырҟәырблаарц азыҳәан абарбанџьиа ҟарҵон. Абарбанџьиа иахыԥоит хәыҷгьы дугьы зегьы хынтә-хынтә. Ианахыԥо аамҭазыҳәан, дарбанзаалакгьы ашылеи аџьыкеи еилаԥсаны икуп. Ами амца иалеиԥсоу аҩсҭаа хәҵыблит, аҩсҭаа хәҵыблит ҳәа хынтә иҳәоит, ани иалеиԥсаз аџьыкагьы џьыками аҿҿаҳәа абжьы го. Убри ажәытә иахьа иаҳҳәап, арасыла иҟарҵаргьы ҟалоит, еиқәырҵар ҟалоит, џьара амаҵә еизганы еиқәырҵар ҟалоит, ажәытә уи ақәны аныҩалак, еиқәҵа-еиқәҵаны ирымамзи, абри ақәны акәын еиҳараӡакы амца злеиқәырҵоз, мамзаргьы аисара. Избан? Ақәни аисареи аҩсҭаа дрылатәоуп ҳәа иԥхьаӡаны, иара убри алагьы дара раарыхра аҩсҭаа даларбылуан. Шьыжьӡа аԥҳәыс, аҭаацәара аиҳабы дгылон, аҭаацәара аиҳабы ахаҵагьы дгылон, адәаҟны инеин ашҭа иқәгыланы, амрахь рҿы рханы иныҳәон, иахьатәи аныҳәа ҟаҵарбаз иҭабуп. Ҽаангьы ԥшӡала абас ҳҭаацәагьы ҳаргьы ҳаибганы ҳабжьалаҳәан абас иныҳәаныԥхьон. Нас абри аԥҳәыс цқьа ҳәа дзышьҭаз аҭаацәара аиҳабы, убри акәакәарқәа ҟалҵон дасу рыцыԥхьаӡа. Абри акәакәарқәа ҟаҵаны, нас лҭаацәа лыргылон, хәыҷгьы дугьы иргыланы, ианлыргылалак ашьҭахь инаганы ҵлак ашьапаҿы, ҵлак ашьапаҿы илныҳәон. Аманҭ ианылныҳәоз аамҭазы дасу зегьы аҵла ршьапы кыдгылазар акәын. Амни акәакәарқәа иҟарҵаз аӡәы акака ркызар акәын зегьы. Илныҳәон, уа абарҭ рхы думырхьан, ргәы думырхьан, аҵла аҟны машәыр рықәымҵеит. Избан? Избанзар, аҵла адгьыл иқәгылоуп, адгьыл иаақәгылоу зегьы нан илтәуп, нан дахылаԥшуеит. Уи акы, ҩба, ажьҭаара ыҟоуп, ашәырҭаара ыҟоуп, аҵла машәыр ҟамларц азыҳәан зегьы абас иҟоуп. Абни ркәакәарқәа дасу ирку зегьы ирфар акәын, аҵла ршьапы шкыдгылаз амрахь иԥшны. Нанҳәа абри ианалгалак ашьҭахь, абри аҩныԥҳәыс, уажәгьы издырқәо ыҟоуп, аха уажәшьҭа ирхашҭит. Арбаӷь уаанӡа ирааӡаны илыман, ларбаӷь лыман лҭаацәа раԥхьа дҩагыланы ауҭра дырцон. Мамзаргьы иаҳҳәап, шәырҭра аҟны, аӡахәаҭра аҟны днеины, амрахь лхы рханы, лышьҭахь игыланы лҭаацәа зегьы дныҳәон, нас дара зегьы хынтә игьежьуан, ихырхәон амра ахь рхы рханы. Нас илшьуан абри ларбаӷь. Ларбаӷь анжәлак ашьҭахь, абра лара ачашә, ача, ача ҳәа иашьҭан, ачашәгьы рҳәомызт, ача ҟарҵон. Абри зегьы аныҟалҵалак ашьҭахь ларбаӷь анжәлак еиҭах илыманы лҭаацәа дрыԥгылан, абри дышныҳәоз еиԥш днеины, дныҳәаны, нас абни ачашәгьы уаҟа ирфоит, ларбаӷьгьы агьама ддырбоит, агәаҵәеи, агәи агәаҵәеи зҳәаз еиԥш, нас аҩныҟа иааины акрырфоит. Убри ашьҭахь амра анхыҳәҳәо аамҭазы ҳәа аишәа дыргылт. Иахьа нанҳәа аишәа аргылара ҳәангьы иашьҭоуп. Избанзар абри аԥсикульт аԥсуаа ахынӡар амч амоуп азыҳәа, абри нанҳәа уаанӡатәи иара зызкыз рхашҭын, аишәа аргыларахь ииасит. Аишәа иқәырҵон аԥшаӡа инаркны, алаҳаи, иарбанзаалакгьы, аҵәоума, ажь иӷырлахьеит, ижәдыруеит, иӷырлоит, убри зегьы-зегьы ракака ааганы абраҟа аишәаҟны иқәырҵон. Убри зегьы зызку амни аишәа аргылара мацара акәӡам. Зегьы раԥхьаӡа иргыланы иара изызку нан лоуп. Абри аҿамаҿа иҟалаз, иаадрыхыз рыԥхӡы фҩы змоу рус зегьы абра иқәырҵон, рус иахылҵыз, ржьабаа иахылҵыз, убри агьама лдырбон нан. Нан ҳәа рыдысныҳәалоит ҳажәлар зегьы. Ари ныҳәа дууп, аныҳәақәа ҳаԥсуаа иҳамоу каҳмыжьроуп. Изакәызаалак аныҳәақәа иҟоу убри ҳазшаз иааигәара, абри, избасҳәари, ачысаҵәҟьа ииргон. Абри акрыфарала ҳхы ҳазҿыхуазар имариоуп. Афатә уи аныҳәара ашьҭахь. Ари аныҳәара ишҟа ҳабжьы мыргаӡакәа ҳнеины иаразнакала ари џьоукы-џьоукы дара ҳара иажәақәа еимаҳкӡом, еибаҳҳәоит, уара кәац ҳәа, ари акрыфарала аҿыхра, ҳҿыхра мариазар, жәенгәацәқьара ҳауазар, агәи агәаҵәеи рыла имариоу, агәи агәаҵәеи фатәыми? Ари афатә, аха иумфан, иаумаарыхын ҳәа иҟаӡам, аха раԥхьа игыланы, крымфаӡакәа, крымжьӡакәа унеины, учганы, улагыланы, ҳазшаз ишҟа убжьы рганы, угәҭых унеины иҳәаны, уаақәгьежьны, нас аишәа аҟны унеины улатәаны анцәа иуиҭаз аҳәыс рацәоума, изакәызаалак ауасоума, акәацоума, акәтаӷьума, анцәа иуиҭаз, амин, иқәҵ уаишәа, рыжәтә, уигьы пату ақәҵаны, анцәа уиныҳәаан, анцәа илԥха уоуаат ҳәа, ари анцәа илԥха уоуаат ҳәа аццала агәи агәаҵәеила ус иҟазар имариоуп. Мариоуп. Аха раԥхьа игыланы агәи агәаҵәеи наскьаганы ижәгы, аҵәца ыҟамзаат ҳәа ауахәама иҳәаӡом, аха раԥхьа игыланы шәнеины шәычганы шәиҳәа, иара шәиҳәа. Нас шәаақәгьежьны аишәа шәарҭәы, аишәа ҭәызаат, шәуацәа, шәашьцәа, шәгәылацәа, шәеиза. Уажәы са ихысҳәаауа абри акоуп, иара даҽакала иуҳәозар, аԥсуаа иҟаҳҵои, аха абри акызаҵәык ҳагуп, абри ҳазшаз иара реимадареи ҳзыҟазар, зынӡак имариахоит ҳусқәа. Аимадара аҭахуп, избан акәзар, ари ҳа иаҳтәӡам, ари наскьаганы иузҳәаӡом, аха ари раԥхьа иргыланы, ҿыкала, гәыкала, ԥсыкала ара иануп. Уара ауаҩытәыҩса аҿыхра, ари зылацәа еиқәызԥсаз ауаҩы, лара ицқьазу ҳамҳәои, лара лхәмаргәышьа. Ианаамҭаз ацәгьара аҟны ла дыҷкәын, ианаамҭаз аныҳәара аҟны лара лхәамала дыҟан. Иахьа иаҳҳәап, 365 мшы амами ашықәс, заҟа мшы ауахәаманы ҳгылеи, заҟа мшы. Ари аԥсуаа ҳарҭ даараӡа еилкааны иҳамоуп ауаҩытәыҩса аԥсабара аниԥсахлак аԥсра. Ҳазегьы имнеиз аӡә дыҟоу? Днеины, сгәы иалст ҳәа изымҳәоз даараӡа имаҷуп иахьа. Избан акәзар, ари алагьы иубаратәы иҟоуп, уахь дыҟаз алахымзаара, иҵәыуо ыҟоуп, зхәы иасуа ыҟоуп, згәы иасуа ыҟоуп. Ари закәи ҳазҵаауазар, ари ҳазегь ҳазцәшәо, ҳзырҵәыуо, ҳгәы ҳзасуа, ҳхы ҳзасуа, абри анцәа иумҳәан, алда дақәымшәааит. Агәаҟырҭа ҭыԥ ахьыҟоу дақәымшәааит. Ари иара уаҩытәыҩса, иара ихала цқьа дазымхәыцӡакәа, аха иара абри ауп ҳзырҵәыуо, абри ауп ҳара ҳхы зысԥаҳҽуа, абри ауп ҳара ҳгәы ҳзасуа. Абри анцәа иумҳәан, абри аԥсабара зыԥсахыз иахьа дзықәшәои, аҩда дцоу, алда дцоу, абри ауп ҳзырҵәыуо. Ари уи алагьы иубаратәы иҟоуп, аха иахьа иаҭахуп даараӡа ирацәаны абри азҵаарақәа ҳаԥхьа иқәыргыланы аҭак. Аҭак ҳа иаҳзыҟамҵаргьы, аха аԥшьаҩыра аҭак ҟанаҵоит. Иара иануп рызегьы, ауаҩытәыҩса ихәмаргәышьа иҳагу иҳабзоу. Абри ашҟа ҳахшыҩ ҳархо, ҳахшыҩ иазаҳшьҭоу. Абри ҳзыҟаҵар, нас даараӡа аԥсуаа абри саԥсыуоуп аниҳәалакгьы, абри иԥсуара, иара ҳазшаз иара иреимадара шаҟа ицқьоу ала, иара иаргьы дарыцқьоит, ҳаргьы иахьа абри иаҳԥырхагоу аусқәа зынӡак даҽакала иҟалоит. Иаҳԥырхагоу ауаҩытәыҩса иара ихала еилкааны абри ҳазшаз ибоит. Ҳазшаз ибоит, ҳазшаз имбогьы ыҟаӡам. Абри иаҳҳәо иахьа абра ҳажәақәа, ара ажәлар ижәбоит, ираҳауеит, аха иаргьы иаҳауеит ҳазшаз. Ԥааимбарцәа рыла, амалықьцәа рыла ираҳауеит. Абри ихазҵаз ауаҩы душьыргьы икәым ԥырхага ҟаиҵаӡом. Ари ҳазшаз ибоит, ари ушьҭан аамҭала сара аԥсабара анысԥсахуа, са сзықәшәои ҳәа ауаҩытәыҩса ихәыцыз, абри ицқьаӡоу анцәа дзыхшаз лылацәа еиқәԥсара ала иаҳбоит аԥсуаа. Ари акрызҵазкуа аԥшьаҩыра иаҳәо, ари иаҳҳәаз, ари ҳара ҳхала ауаҩытәыҩса ихы иҭимҳәааӡеит. Ари аԥшьаҩцәа рыла иҩыз, ԥааимбарцәа рыла ицәажәоз рҳәап, ари ҳазшаз дҳацәажәахьеит. Дҳацәажәахьеит, иҳаиҳәахьеит, иаҳирбахьеит, аԥҟарақәа иаанижьыз рызегьы абри ицқьаны иныҟәҳгароуп. Абри раԥхьа иргыланы сара исҳәо, заҟа схы ныҟәызго, исыгқәоу заҟоу маҷхом. Аха исыгу саԥхьа ишьҭоуп, сыблаҳәа саԥхьа ишьҭоуп ҳәа иҳәаны абри арҽеира, анцәа иажәала, ауаҩытәыҩса даараӡа дизааигәоуп ҳазшаз, избан акәзар, ус дишеит иара ҳазшаз, иара иҳаиҭеит иара ихы-иҿы, иҳаиҭеит иара ихәыцра, иҳаиҭеит иара иԥҟарақәа рыла шәыҟаз. Ари сара цәеи жьи исымоу шәара шәоуп. Раԥхьа иргыланы абра исасҳәар сҭахуп, абри аныҳәара зыӡбахә ҳҳәо, нан лылацәа аиқәԥсара, ари аибашьра аныҟала 14 амуи наҟ, 14 абри нан ҳәа заҳа, 14 нан ҳәа заҳа цәгьара ҳаҵалоит, 28 рҟынӡа. Абри алагьы убаратәы иҟоуп, ара иаҳгәыдлаз, арҭ мчыла ҳаԥсадгьыл ҳамсқәаз, урҭ дара ҳқьырсианцәоуп, аиаша хаҵа ҳамоуп рҳәоит, аха русқәеи ақьырсианреи еиқәшәаӡом. Ари раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху иоуп, ҳара ҳусқәеи рыла ари анцәа ихаҭара иреиҳарбо анцәа иҟаиҵааит. Аԥсра шнихыз дырны, аԥсра ала аԥсацәа иааиз, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара шиҭаз, ишлиҭаз, ларгьы лышаҳаҭрала абри ҟало анцәа иҟаиҵааит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, Анцәа даҳхылаԥшааит. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭас Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Аб Басариан. Август 22 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла даҭааит Гәдоуҭа араион. Атәыла ахада асоциалтә обиектқәа данырҭаауаз ицын Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Асҭамыр Ҭаниеи, Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариеи, еиуеиԥшым араионтә хылаԥшратә напхгаҩцәеи. Атәыла ахада абжьаратәи ашколқәеи, ахәыҷбаҳчақәеи, аспорттә обиектқәеи, асанитартә хылаԥшратә хыбреи, агәамкаԥсартә ҭыԥқәеи ргәаҭараан иҳәеит иахьазы Гәдоуҭа араион аҿы иҟоу аҭагылазаашьа шырҽеитәу. Ажәабжь иацылҵоит Низфа Арышԥҳа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа араион иҟазаара аан дырҭааит аобиектқәа 14. Зегь раԥхьаӡа дызҭааз ҭыԥуп агәамкаԥсарҭа. Уи ылхын 1956 шықәса рзы. Усҟан агәамсам 2 метрак адгьыл жны иҭарыԥсозҭгьы, уажәы ари аҭыԥ амҽхак арҭбаан амшын аԥшаҳәа иазааигәахеит. 7 метрак анышәа иамоу аҟьамса, акәша-мыкәша еизыргаз абри шықәсыла, ари шықәсыктәи усгьы амыхәар ҟалап ақәгара. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба дырҭааит абжьаратә школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи, дырԥылеит араион ауааԥсыра. Аԥсны Ахада архитектуреи аргылареи русбарҭа аиҳабы Есфир Маитоп адҵа лиҭеит, аамҭа кьаҿ иалагӡаны Гагарин имҩаду аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча иагу рҽеины ахархәаразы ирыҭазарц. Иара убас ари аҩыза адҵа рыҭан араионтә хәышәтәырҭаҿгьы. Гагарин ихьӡ зху амҩаду анхацәеи Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылараҿы ирылацәажәеит дара зыргәамҵуа азҵаарақәа. Иара убас Гәдоуҭатәи Ахьӡ-аԥша амузеи ахыбра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Аӡәгьы ргәы иалымсааит, ара араион аиҳабырагьы гылоуп, знык араион аҿы амузеи зҵаара шьҭырымхӡеит. 35-ҩык ахьҭахаз, 11-ҩык Аԥсны афырхацәа ҳахьӡ рҳәо, ақалақь агәҭаҿы 111-ҩык ҭахеит. Ну, иахьа урҭ ҳарзымхәыцуазар, урҭ ҳарзымхәыцуазар, дара ирызкны уаҳа Гәдоуҭа культура хәшҭаарак ыҟамзар, са исзеилкааӡом, избан қьаадк зыԥҵам араион аганахьала. Убарҭ иҭахаз ҳхашҭуашәа сгәы ибо иалагеит. Иара ҳаҩныҵҟатәи ҳҭагылазаашьа ус изӡаӡом. Аиаша азыҳәан, иҟоу макьана афинанстә ҭагылазаашьа зегь ҳалшом, аха ажәа бысҭеит сара хаҭала. Апроект қьаад еиқәыршәаны иҟоуп ҳәа усҟан исарҳәон. Қьаадк аӡбахә зҳәо акгьы ыҟаӡам. Ашәҟәы ианыҟоу, Иҟаӡам, иара ианыҟарҵозгьы излалагеи? Где этот проект? Мали ихан. Вообще ни одного проекта документа нет. Амузеи ахьгылаз аҭыԥ ианыхны, зынӡа ианӡамызт. Рауль Ҳаџьымба игәаҭарақәа хыркәшо даҭааит Гәдоуҭа араион ахадара, егьи мҩаԥигеит инеиҵыху аилатәара. Аиаша азыҳәан, даараӡаҵәҟьа иуадаҩуп Гәдоуҭа абри аԥхьатәи азҵаара инаркны ҳазлалагаз, агәамсам аҟәараҟны иқәжьу. Ас аҭагылазаашьа даҽа ԥыҭраамҭак ианоуҳажь, ари Гәдоуҭа мацара иаԥырхагаӡам акәӡам иахьӡу. Ари ҳәынҭқарра аекологиа аганахьала иакәым даҽакы ала иҳазцәырҵыр ауеит. Ҳарҭ иахьа иҳамоу амал ахәаҷала, ҳара ҳҭагылазаашьала ари азҵаара ҳаӡбоит ҳәа ҳалацәажәо ҳҿынаҳхар, уи цәажәаран иаанхоит. Аха ԥсыхәа амаӡам, уаҳа даҽаџьара иҳацхраауа аӡә дҟамларгьы, аҭыԥ ылхтәуп. Аҭыԥ ылхтәуп, араион аҟны ааигәа-сигәа ауааԥсыра ирԥырхагамхо, арахә ирԥырхагамхо, даҽакала иара анеишьагь рыманшәаланы иҟаҵаны ҳалагароуп арыцқьа. Атәыла ахада дызҭааз аобиектқәа зегьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзутәуп. Асанитартә-епидемиологиатә маҵзура ахыбреи, Чачбеи Нарҭаа рымҩадуқәа рҿы иҟоу ахәыҷбаҳчақәеи, аԥошьҭеи, Гәдоуҭатәи ахәҳахәҭратә ҩни иандыргылаз аахижьҭеи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рызумызт. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит арҭ ахыбрақәа реиҭашьақәыргыларазы ирылшо зегь шыҟарҵо. Нисфа Арышԥҳа, Енвер Арџьениа, Беслан Џьынџьал, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь аҿы иаатит жәларбжьаратәи акультуреи аҟазареи ирызку актәи аҿартә фестиваль «Гәианыс». Иара еиднакылеит аҟазара злоу еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи хыԥхьаӡа рацәала арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Хықәкысгьы иамоуп изызҳауа аҿар амилаҭтә культура рылааӡара. Афестиваль актәи амш амҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Очамчыра ақалақь аҿареи аспорти рзы ахеилаки аҿартә центр «Гәеинас» аԥшьгаралеи Аԥсны аусура иалагеит актәи жәларбжьаратәи акультуреи аҟазареи рҿартә фестиваль. Иара иалахәуп Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟынтә арҿиаратә гәыԥқәа. Афестиваль есааира аҽарҭбаалоит ҳәа азгәарҭеит уи аиҿкааҩцәа. Хықәкысгьы иамоуп амилаҭтә культура аизырҳареи аҿиареи. Афестиваль раԥхьатәи амш азы ажурналистцәа рзы имҩаԥган абрифинг. Аҿартә центр «Гәеинас» ахантәаҩы Даур Цәыџьба иазгәеиҭеит, еиуеиԥшым амилаҭқәа еидызкыло афестиваль аԥеиԥш бзиа шамоу. Ҳабацәа, ҳабдуцәа иааргоз жәытәнатә аахыс ҳашәаҳәара, ҳакәашара, абри зегьы ҵакы змоу усуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Абри амырӡра азыҳәаны, абри зегьы аҿар изызҳауа раԥхьаҟа, нас иаҳдыруеит апроцессқәа ицо адунеи аҟны, иахьа, нас ҳара ҳаԥсуара еиқәҳархарц ҳҭахуп. Аԥсны акультуреи акультуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистр лхаҭыԥуаҩ Алхас Кәарацхелиа иҳәеит аҟазара аҳәаа шамам, убри аҟнытә ҳтәылаҿы жәларбжьаратәи афестиваль амҩаԥгара аҵак ду шамоу. Амобилтә еимадара «Аҟәафон» афестиваль аспонсор хада, уи ахаҭарнак Аида Хонелиа иазгәалҭеит апроект иаразнак адгылара шарҭаз. Ари егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ауаа аднаԥхьалеит. Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аколлективқәа иҵегьы аицлабра характер, ҟазшьа змоу фестивалуп. Иаҳҭахуп ари есышықәсатәины иҟаларц. Афестиваль ахьааԥхьара рыман еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә арҿиаратә гәыԥқәа, аха сынтәа уи аҽалархәра рылшеит Урыстәылеи, Ҭырқәтәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи. Ҽааны афестиваль хымԥада рхы шаладырхәуа азы асалам шәҟәқәа аарышьҭит Приднестровиеи Ингушетиеи. Афестиваль Аԥсны анҭыҵ азҿлымҳара бзиа аиуит ҳәа азгәеиҭеит уи аиҿкааратә хеилак ахантәаҩы Андреи Меличенко. Афестиваль актәи амш азы иазгәаҭан еиуеиԥшым акәашаратә ансамбльқәеи ашәаҳәаҩцәеи рықәгылара. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа атәыла ахада ихьӡала ирыдиныҳәалеит афестиваль аартра. Афестиваль аартра, ари, аиаша азыҳәан, ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш ду змоу, изхаҵгылатәу, ҳажәларқәа еизааигәазтәуа ныҳәамшуп. Агәра ганы сыҟоуп ари даараӡа иналукааша традицианы ишыҟало ҳаԥхьаҟа. Анаҩс ихацыркын апрограмма. Афестиваль асасцәа Сакариа ақалақь аҟынтә иааз акәашаратә ансамбль «Риҵа Дэнс» ахәаԥшцәа ирыдыргалеит ажәытәтәи аԥсуа кәашара. Раԥхьатәи амш иалагӡаны афестиваль аҿы иқәгылеит 15-ҩык инарзынаԥшуа. Акультуреи аҟазареи ирызку актәи жәларбжьаратәи аҿартә фестиваль «Гәеинас» хыркәшахоит август 26 рзы. Усҟан ауп ианеилкаахо афестиваль аҟны аиааира згазгьы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа мҽышазы. Абзиараз.